Karete akong daway mga kaibigan ket adati nga mismo dito ya bypass road iti siyudad Tilawag gagayem ken kabsat kalpasan nga napasilawan dagiti daduma nga street lights ay daytoy ket naimuntar iti karete nga lugar ang mga ka JCQ ket adu dagiti maragsakan asigon kanya da ket dakkel nga makatulong kadagiti motorista ken dagiti naduma-duma nga dumaldalyasat iti karaytoy nga bypass road mga ka JCQ no malagip tayo mga kaibigan ket adu dagiti napaspasama ken nga daytoy ket vehicular traffic incident ang nga daytoy ket napaspasama iti karaytoy nga lugar idi awan pay iti silaw na mga ka JCQ ngem karita gundaway ket kinalikaguman ni Congressman Sandro Marcos iti umana distrito iti probinsya nga Ilocos Norte ang mapasilawan daytoy nga bypass road tapno di kasta ket dakkel nga makatulong kadagiti naduma-duma nga motorista ken dagiti kaprobinsyahan tayo iti Ilocos Norte nga kanayon a dumaldalyasat iti kadaytoy a lugar mga kaibigan. Alakit nabintas laon na sir ata naikan met laing iti silaw na dito bypass road para met lang iti safety tayo am amin aglalo ka digizay nang nagrola ka digizay nakainom no ko iti kasi nga oras ket makita dati nalawag nga daldalan da isa nga nabalaos anay nga pinagyamyaman kani Sandro Marcos kani President Bongbong Marcos kasi na pintas laon ay dito nga inpaida nga silaw nga para metlaing iti kadatayo am amin sir. Every night kayo ba nga lumablabas dito ma'am? When sir, every night. Kasi adang amin stormy iti asideng metlang ti bypass sir. Okay. So daktal nga makatulong kanya dito. When sir, when. Bako madupay ti customer yung daktan ma'am. When sir, when sir. Okay po. Dakila tulong dito itataga po ta kastahin ako ng mga road nga adu iti napaspasamak nga disgrasya lately ket gapo ka detoy panakapasilaw dito bypass road tayo sapay kumata magesdan dito panakadisgrasya ta amo tayo nga nasipngit ngamin apo dito nga talaga nga parte dito bypass road ket amo tayo no bypass road ket no kumako natay di America ket dito tayo magbagatay nga expressway ket digiti kay motorista no daduma gaputa dito ti kapipintasan na pagkapatarayan daket malipatan dan sa ti agmenor na dumangim gapo ka dito pa nakapasilaw na kang runaan na itirabi nga talaga dakkel tulong na deti apo ket siya ka dumaldalan dito ay makita nga kaslaman laeng pangrugyan iti napimpintas nga mapasamak pa iti Ilocos Norte dito itata panagdapan nakapasilaw deti nga bypass road itoy Lawag City. Sapay ko maapo Congressman Sandro itultuloy mo iti nakapimpintas nga narurugyanan nga trabaho ket dito iti umuna lang siguro kadagiti dadumapay nga arapaap mo iti probinsya ti Ilocos Norte ken kang runaan na iti syudad iti Lawag ket sapay ko mga rod ta adupay iti proyekto nga pagsayaatan iti umili iti probinsya ti Ilocos Norte. Thank you apo Congressman Sandro. Umuna ti amin agyamyaman na kini Congressman Sandro Marcos ta dati bypass ket napasilawan mitlaingin ta sapay kumata maitultuloy pay ta lumag-an tirit na dagiti driver nga dumalan dito tapno handa nga mabutbuting kasi ato rin dagiti riders na no sumo ay magnatabay lang kit tas lang delikado baka ada mapasamak kanya nga madi agyaman na kini Congressman Sandro Marcos sapay kumata ituloy na lata ti panagsaya at ti District 1 ta makita kit napasnik so na nga
napasnikso na nga mangi agi kundi proyekto na dito District 1. Itinaunday nga panawan gagayon ken kabsat nga awan iti silaw dahil iti bypass road iti syudad Tilawag ket adu dagiti nagproblema gapuanan nata adu dagiti aksidente nga mapaspasamak iti karayte nga bypass road. Ngayon makinalikaguman ni Congressman Sandro Marcos tapno diga staket mapasilawan ken maikat maawan dagiti aksidente na mapaspasamak dito nga lugar. Isod gapuna nga daytoy iti rason no apay nga inot na apasilawan iti bypass road.